Bakunzi ba Magic TV, mumeze gute? Muraho, murakomeye? Nkuko mubizi, nkuko mubimenyereye, ikiganiro cya kindi nyene ni quiz. So quiz y'uno munsi ndizera kwiza kubaryohera ya kuko iraryoshe vraiment. Ico nobasaba, ntimuve iruhande ya telefone cyangwa ama ordi yanyu. Turasubira, murambwira uko mwabisanze muri commentaire, ntimwibagire. Ezekiel, wo guha amahera wo kuguruza amahera yo gukora business, wo kugurura magasin canke wo kugura imangazini? Je no kugurura imangazini. Wo guha amahera menshi akwiye, wo kuguruza imangazini canke wo kuguruza magasin? Wompa amahera akwiye. Ati kora. Mangazini na magaza. Ico nokugurutsa mangazini. Janvier, wo guha amahera wo kuguruza magasin canke wo kuguruza imangazini? Je no kuguruza amagazi. Jean Claude, wo guha amahera menshi akwiye, wo kuguruza magasin canke wo kuguruza imangazini? Ah, wompa amahera akwiye, ni ukuguruza amangazini. Alice, wo guha amahera menshi, wo kuguruza amagaze canke wo kuguruza imangazini? Magazi. Alice, wombwira agasashe mu Kirundi ngene bakita? Agashashi mu Kirundi akapiri. Akapiri, akapiri kakandi gatoya, imwe niniya yandi yirabura canke kimwe ca rambo? Kimwe cyaramba. Ishashi. Sinzi uko nyene yitwa mu Kirundi. Mu Kirundi. Sinaijua kweli. What did you say? Sinaijua kweli. Okay. Alice, hagati ya RTNB na BRB, niyihe banki nkuru y'igihugu muri izo zibiri? Zose. Iri isashe mu Kirundi bayita gute? Shashi mu Kirundi. Hey y'all, come look at this. Agashashi. Agasashe. Eh. Sawa. Iri RTNB na BRB, niyihe banki nkuru y'igihugu muri izo zibiri? Berebe. Ah, Janvier, agasashe mu Kirundi bakita gute? Iryavuye n'irambo. Irya nawe sanzwe nzi nyene kajya kirabura, nzi nyene kora agashashi. Hagati ya RTNB na BRB, ni iyihe banki nkuru y'igihugu muri izo zibiri? Berebe. Jean Claude, agasashe mu Kirundi ni gihe? Agasashe mu Kirundi. Ah, icyo ntacyo nashobora. Ariko uri Umurundi. Gerageza. Agasashe mu Kirundi akamwanya. Jean Claude, hagati ya RTNB na BRB, nihe banki nkuru y'igihugu? Hagati ya RT niyihe nkuru? Y'igihugu. Ah, RTNB ni radiyo y'igihugu. BRB nayo ni banki nkuru y'igihugu. Isashe mu Kirundi bayita gute? Sashe mu Kirundi akamwanya. Ezekiel, RTNB na BRB, niyihe banki nkuru y'igihugu muri izo zibiri? Banki nkuru y'igihugu ni BRB. Bakunzi ba Magic TV, murabizi ko tubakunda. Ico nca mbere sishobora kukibaga kukibabwira. Hama mwakoze kuduha umwanya wanyu, turazi umwanya wanyu turawuha agaciro cyane, murabizi. Hama ibibazo navyo inyishu ngira murazizi. Magasin ni magazine, muravyumva namwe ntaho bitaniye, ni bimwe gusa nuko magasin bagishize mu Kirundi bakavuga ngo imangazine, so bari kwishura ati ivyo ni bimwe. Hama ikindi ca kabiri, RTNB na BRB, murabizi namwe ni BRB. Ica gatatu arico ca nyuma cyari kivuga agasashe, agasashe murakizi mu Kirundi ni akamwanya. So merci beaucoup, mwakoze kubana natwe. Ntimwagire gukora subscribe, please. Ni waba uri kuri Facebook, turabigusavye, turabigusavye, turashimitse usimbire kuri YouTube, Instagram, hose ni Magic Channel TV, kugira tushobore kubona yuko urukundo rwawe urudusanzagura hose. Turagukunda cyane, urakoze cyane. Ciao, ciao, ciao.